Nos ta aki cu un di otro candidatonan favorito pa mundo, pero naturalmente tambe pa nos, ya cu ta nos ruman isla, Corsou. Nos ta hunto cu Kim. Kim, conta nos, djaranson, bo ba luci riba e escenario, trahe di baño, trahe di gala, e apertura, ora cu bo a menciona Corsou, yen di ambiente. Con bo a sinti bo e anochi di preliminar? Pa mi ta un privilegio pa mi grita Kòrsou su nòmber riba e senario paso bo ta traha tur e lunanan pa e meta dus pa e e kompetensha anto mi ta bisa ok awoki a yega e ora pa mi grita Kòrsou su nòmber pa mi hasi mi máksimo esfuerso pa mi representá mi pais dignamente pero tambe mi hendenan anto mi a sinti mi hopi bon hopi bon i hopi kontentu i agradesido pa por tin e oportunidat ei. Ora ku bo a sali promé biaha mira un públiko di 10,000 hende bo dilanti kiko ta ta den bo pensamentu? Mi di wow, por fin mi a logra mi meta, pasobra semper mi meta tabata ta pa competi na Weganan Olimpico Internacional y representa mi pais. E no a logra dor cu mi a wordo lesiona, pero awo mi a chance pa haci'e na Miss Universo, anto manera cu mi ta semper mi ta bisa e Olimpico de la Belleza, ke mi a di ki mas mi por ke, anto pa mi mira tur e hendenan sinta ta wak nos. Ay, hopi agradecido anto mi corazon a yena cu emocion. Nos a conversa cu bo señora mama tambe, el a bisa cu semper bo ta den sport, bo ta un atleta. Bo ta kere cu cu e e e ban pone asina aki, e tur loke cu bo a siña durante esey a yuda bo tambe den esaki? Si, si, si. Mi por bisa cu tur e añanan di haci deporte, tur e dianan, e blood, sweat and tears manera mi ta bisa a yuda mi sumamente. E disciplina, esey ta e palabra cu mi ta buscando. Exacto, si. Mi ta maya hopi hopi disciplina di ta un atleta paso bo tin cu siña give up cierto cos, haci sacrificio pero tambe traha duro. Bo no mester tin miedo di traha duro pa ta the hardest worker in the room. Anto mi por bisa cu esey a echt yuda mi aki nanan paso mi ta gewoon un hende cu ta gusta competi anto mi ta haci todo por todo pa mi por haci'e mas miho posibel. Nos ta falta masha tiki mes pa e nochi final, the big night. Kon bo ta bai ta riba djasabra? Mi sa ku awe bos tin ensayo, pero kiko bo mental state ta? Bo ta bai tin un rutina? Konta nos. No, ami ta gusta pensa hopi positivo, visualisá, ok, esaki mi ta bai hasi, mi ta wende hopi strukturá, ke men di ku mi tin e plan den mi kabes, nada nada no por stroba mi, anto keda trankil, anto enjoy di e momento, manera semper mi ta bisa, e kos aki ta pasa hopi lihé. Anto ta e memorianan nos ta bai kuné kas bèk ke men di esei mi ke hasi, enjoy di kada momentu, keda positivo anto bolbe grita Kòrsou su nòmber halta ya. Na final nos ta puntra tur e kandidatonan un pregunta leuk, esun pa bo ta si bo lo ta un super héroe, kiko e lo ta i dikon? Ken e lo ta i dikon? Un super héroe lo mi ke sana tur hende, dus no solamente emocional pero tambe fisicamente y tambe mentalmente pasobra dor cu mi ta un terapista ocupacional of un ergotherapeut manera nan ta bisa na hulandes mi ta mira cuanto hende tin necesidad di un sanacion anto esey ta locual cu mi ke haci pasobra tin ora bida ta duro suficiente caba anto si nos por sana hende anto pa nos por ta gezond di tur manera esey pa mi lo ta lo ta un cos cu ta yena mi curason cu alegria. Un bia mas bo saludos pa Aruba, Corsou, Boneiru. Mi ke manda un saludo na Kòrsou, na Aruba, Boneiru pero tambe Hulanda. Mi hendenan, danki pa boso apoyo, danki pa boso sosten, danki pa kada like i share. Nos ta bai ku tur e animo mañan ku Dios ke. Anto, ya!